Anya laki din! Elbe, limabas ka din ni Uncle mo adon. Asino adon? Ay kat, ni Uncle mo adon Asino nga rod adon? Amuyo mo't akaw-awid ko. Isu ajak amu no asino day tadon nga ibagbagam. Ay kat, ni Uncle mo adon nato Anya? Binirngasan yon iti don? Wen, binirngasan dan iti don. Gaputawan mo ti ubraan na. Takasano? Day talag barbar ken agsugsugal ti aramiden na. Ay, anyan ni Uncle Donato. Saan pa'y gaya man nagbalbaliw? Talaga nga awan ti direksyon ti biyag na. Ay, naku na mo na nakaw. Iso ama umuman dagiti kakabsat mo. Anya lakit din ni Uncle Donato aya. Imbag ko mano talaga adon. Ngam saan mo tanagdon ga po iti kinasadot na. Diya nga rudam mo, no apayakas dyan ni Uncle yaw. Inala na amin anaalas nga ugalay. Kinasadot, kinauyaw, kinaungag, ken aminun. Wan nga rod nanang. Talaga saan amaw-awat ang ti ugali ni Uncle Don. Adda ka madgaya man, Elbe. Kaano ka asimbang part? Idi kalman, Uncle. Awan kayo umot ngamin ijibalayo, idi limabasak. Ay adda ka dyan tirsina Napanak na kiinom kadagiti baknang agagayam kaw. Kasta aya, Uncle. Ay, wan! Ay, unggayam. Adda ka di kapiyaw. Adamot, Uncle. Adda pa'y tinapay dita. Ay, go! Agkapi man nga raw. Ay, katwa na, Uncle. Agkapi kay lata. Awan mo tidakas na. Ay, basit lang. Ado ti kapi dita, Uncle. Ado pa'y titinapay. So amangan kayo latan amangan. Kunak ngamin. Ni Uncle yu adon ti mangibibos iti insangpet mo at tinapay. Apay manong, nasakit ka di tinakam mo ta inibus na ti tinapay? Saan maut? Ngam no daduma, masurunak. Gaputa kayat na amangan iti kumpormay. Ngam saan matagumatang? Anya? Wen! Day tati ugali ni Uncle yu adon. No adda kortana. Saan nga gatang iti kanan na? Iparanod nakit diti kwartana kadagiti kakadwa na amang inom. Nga uray awan gayam tinamnaman na asang patan na at taraon ijay balay na. Ay, una yan ni Uncle. Talaga adi pa'y nagbaliw. Adamot itay. Kuna nang agkape iti basit, iswa ko na kang agkapilat na. Ay na, day tati ugali na. Agkapi akman basit, mga anak man basit, kasta ti kanayon na nga ibaga. Ngam adumat ti kanan na. Anya? Wen! Uray po utam. Paliiwam no addaman ti pagkapyan na. Agkapi akman basit, ngam dandanimot ibusen na ti sanga termos akape. Kasta aya, manong. Wen! Isu ang marurudak nga raw. Kunti may sa akagurak nga ugali na. Nalaing agkape. Ngam saan mat nga rod at tumulong nga agkirog iti kape. Uray buy-buyaan na ninanang nga agilgiling iti kape. Saan pa'y atumulong? Ngaminton malpas. Alisto nga agisilupin iti kape. Talaga adun sa dot day jeng Uncle mo. Manong Donato, dakkel matitangdan nyo kano anak ikumboy idi kalman kada pari Hubert. Unmart, kasano nga main. Kada kami lang tinagbunag iti patatas da pare Hubert. Nasaya at nga rod no kas na. Kat, inted da ka de amin? Unmart, No ngay agopen ka iti savings account mo. Tapno adda pangidulinam iti kwartam. Tapno di ka mailawan amang ibos iti tersena. nay, apay.
Naglaing kamat unayan, Gladys. Ah, Manong Donato? Amaw teraramidag. Isuasanan ang masapol nga isurunak. Kan may sa, anya kuma, no ibusak ti kwartak. Si kaaya ti mangmangtad. Saan, Manong? Ngam kayat ka laang apalagipan. Asaan kayo nga umububing? Iso arumbang laang nga agidulin kayo iti kwartayo para iti masakbayan nyo. Ay na, adamot panunot ko, Gladys. Amaw kasaan akong umububeng. Tauray si ka, bumakbakot kamutan. Ala, wunan, Manong. Ala, nuawanan ti ibagam, pumanaw kan, di ka manaktak, tasarakag dagiti kukumparek. Ay, talaga asaan nga amo ni Manong ti dumngag iti pamagbaga. Ay, apay aya, Gladys. Binagbaga ak adina ko maiibos iti arak ti kwartana. Ngam amom ti sungbat na kanyak, Manang. Kahit anyagay, saan kanumat asyak ti mangmangtad iti kwartana? Iso nga awan kanu ti bibiyang ko. Ay, anyan day ta pa nagpampanunot ti kabsat ta. Nalabos nga rod, Manang, ken kunana nga ammo na alumaklakay. Iso asaan ka no anas ken nga ibaga day ta ken kuana. Ay, day ta ti maysa, no apay ajak agsasaw. Gaputa di na mo iladenggan. No aday baga, datapay ti agbalin adakas. Nalabos nga rod, Manang. Ay, no lalaki akla siguro, ang mga nunatibab kun ti durbab a tao. Ay na! Ay, sa dino nga taas ulit ti lubong, tinaggap-gapwan dagito'y atat tao. Ay na, naglalaad da. Kasla saan da tao? Anya? Ay na, kasla imbati iday ti uram. Kita aman dagiti kudil da. Ay na, si kamot tatado na to. Iso dati tao ni Boss Paul. Iso di ka agsasaw, iti kas tatata. Ang mga numangagda ka, kanya pati ko na inda. Saan abali tapod numag? Uray po now, nasaysaya at lahat tano agulimag kayaw tata. Tapno di ka maisagmak. Dito ti lugar kaw, am-amuda kaw. Isu asanak ang maisagmak. Am-amuda ka, ngam di mo amuti panunod da. Ay, anyan aya. Kaasimag dagita atat tao. Kaslain nalada amin, ti kinalaad. May bayan nyo ka day. Sa nabali at asamot asi katimang bakpakan ka na kwana. Anyan ni Uncle Donato. Apay nga taakas jay. Apay ka day? Apay nga min adi agpapukis. At idog tibok na. Saan pa'y nga agdigdigos? Ha? Day ta nga ti kunak. Ay na, idi pa'y lang ay bagak nga agpapukis. Ang di na nga rod matdangdanggan. Ay, una yan. Ay, sikaman ti mangibaga. Barang sikat ti danggan na. Diyak kayat. Kano ko na ninanang adi na mo ti mabagaan. Huwag na din ko. Kat amangan noong tan na ka, no adda pa'y ibagam. Ay! Nay, asino ay ikat katawaan niya, tatado na taw. Ay, dagijay kunayo a tao da Boss Paul. Ay na, nagdudugyot da. Pagkunaan niyo mo, tata. Ay na, ingka kita ti pagturturugan da. Kaslasan anawalwalisan. Anya? Wen, ken maysa, kasladyak maiturad ang mga ni Jay. Gapo iti kinarugit ti arubayan da. Anya?
Kan may sa, kasla di da agugugas. Kita ak dagiti dapanda. Ay no, pirme ang nagngingisait. Ang mga numat maturog da, ang nakapit-pitak ti sakada. Ay, anyan. Ay, mangibabain at talaga ni Manong Donato manang. Apay, anya man ang tinaramid na aya. Anya nga tatiga po na, tapakibibiyangan na dagiti tao ni Boss Paul. Ay na, nagawan kat ababain nan. Anya ka di aya timbagbagana. Ibagbagana nga rod adugyot dagiti tao ni Boss Paul. Ay, dila mabain amang ibagay ti dayta. Kat no oray isaw, nalabos ti kinadugyo na. Kasla mamindwala ang agdigos iti unag ti makabulan. Kitaan nyo man ya buok na. Isupay Apay nga tangamin apapa ati dugan na ti buok na. Sana bali kumaa, numanagdigos. Oray digos patula kuma. Day tangarod kat. Ang ibagam man day takenkwana. Ay na, no ibaga. Amangan no saan laeng nga ungat ti maramanakken kwa na manang. Amangan no tong panakpay. Agpaiso ka di ang mga sawa ka, anbain. Wain Tata Donataw. Ni kadimila. Wain kamaudyanan na sinumbatan na milangay. Ay, anyan. Si kagayam ti mga sawa ijay kalaadan da nga agkakapsa. Angam sa bagay, agpada kayaw. Ha? Kat isumat, agbagay kayo matkit day. Unay inday ta. No awan tinasayat nga ibagayo tata agtal na kalangay. Oh, Kasanong agtal naak, adda nga rudmat kayat ko nga ibaga. nga makapainsulto kayo mga araw. Anya, Kaya imbag pa'y kanyak ta mga sawa akaw. Idinto tada kayo ngay. Kaslaawan tinamnaman nga adda mga yat kada kayaw. Gaputartag kayaw. Pinagsalot kayaw. Oh, anya. Ay na, Manong. Talaga amang ibabain ni Uncle Donato. Nay, taapay. Amoyo ka de. Nasakit tinakam ni Uncle Ben kenkwana gaput imbagbagana. Apay. Anya timbaga na ka ni Uncle Ben. Asawaan ka nun ni Uncle Ben ni Sister Mila. Akalalaadan dangag kakabsat. Anya? Wan Manong. Dayta ka no timbagbagana. Kantidakas na. Kunanapay ka no. Nga agbagay da. Kaput agpadadaan na laad. Anyan ni Uncle Donato. No agsao, nalaad ti tao. No agsao, dugyot. Ngam di na matkit kita anti bagina. Ay, imbis nga isaw ti dugyaw. Mariglanais. Kitain nyo mamubasin ni Tata Donataw. Apay ka di paray. Imbis na kablaawan na para iti umadanin na panagkalaysa. Sa balik idin ti bagbagana. Apay, anya timbaganakin ka. Kinuna nang harap na nalaad kami kanukin ni Mila. Ay, anyan ni Manong Donato. Talaga di na amo titangtang abon na. Ay, no lang nagpanpanunot pinaramanak kumangkay. Nga ni papispisa nga nagtepelak gaputalakay kang araw. Oh, Kat pinapispisam ko man maray. Wen pare, no kasapulan nga aramidem dayta. Ay kat aramidem bareng agbalbalew. Nukas na sangar nga agsakit tinakam yaw no bilang malaw anak maray. Ay wen pare, kay kayat mi paya. Tabareng iso ti pagnakman na. Ay aban yuman ni Bain. Tato prag jay muging na.
Ay namanong, apay akas tamot ng tibagbagam. Puno mati bagbagak. Awan ti bilib ko iti daydi a tao. Huston manong, di ka man agsaon iti kasta. Bartek mula da ito. Ah. Amangan no adda mangidanon kan kuana, ket adda rumso aparikot. Ay, sa anak ang mabutang. Ayaban nyo gid di kunak. Apay. Mabutang ka. Sika ti pampanunutek manong. Amangan numapunwan da, ket anya pa'y ti aramiden daken ka. Ay na, kabutang dakdag ita. Isungawan tinas ka na pagdanagan yu kanyak. Ay namanong, lumaklakay kan. Iso apang nga asim kuma, tadi ka kumamat aglablabas. Tata Donataw, Sikamat gayam bain. wine, kay anyangay, to pramon timuging kaw. Iso magkano timbakam, kinunam kano ato pram timuging kaw. Ita niya gapungay mag, Ay, guabain. Ang mga nunay bagakla day ay gapo iti bartak ko. Agyamang ka, tasyak tinaranaam. Kasano ngayon sa balay, ang mga no induronda ka na dyan di ras. Anya? Awang ngamin tinang kontraking kakay. Gaputam mo nang awan ti kay iskan na kadagiti bagbagam. Nung kita magkumamit ti bagbagim tata. Kas kumaiti ka na ayaw mo ngay bagbagadog yung nagiti tao ni Boss Paul. Agsarming ka mo tata Sakbay nga agdilaw kay iti pada matao, tata. Kita ang pay nga muna aday tabagay. Sa ultimo agi mo kat di mo pa'y maramay do. Madlaw adi ka pa agdigdigaw. Kita man na kita dapamaw. Nakarugrog ay. Ang mga nosika ti matoro ka nakarugrog iti dapan na. Bain. Wain tata. Puno amin na kita ng baga. Wala damagam na kiti kakabsa mo Ang mga noy bagara pa at imangkan na kiti kabkab mo. Kit oray niya pa iti pagsabo mo ang mga nusana na may kat. Manong Donato, itaman pa'y asaan ka amapan ijay ayuyang nyo. Ay na, awanan ganas ko ang makidupong kadakwada. Nang runa day di albeng. Apay ka di manong. Awan, masadutak lang ang makisango kadakwada. Ay na manong, masadot ka, wano, mabain ka. Naidanon amin kanya ngay nararamid yo, Manong Donato. Katsyak ti mababain. Nang runa di imbagam at praam timuging ni Pare Ben. Anya? Ay namanong, di kay aglablabos ko na. Taasino ka kumamit ngay apagbot ngan dagiti tao. Amangan no di da pa'y agbain kan ka Ang Gladys. Pasensya kan manong, ngam da ito iti baga. Awan ti maipagpanakkel mo iti biyag, no maidilig ka dagiti biyag, dagiti sangkadilaw mo. Iso adi ka aglablabas, gaputa amangan nutupraan dakit di, day tamuging mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Inruar mo dagiti appliance tayo, berta anak ka. Anom dagita? Dalosak man nanang, isupay ama ilako. At dangarod amam apangilakwa manakka. Adda mo ti Facebook nanang, sigurado nga adda ti mayat agumatang kadagita.
Sayang mo't ngamin, sapay nangina ti pananggatang ko iti daduma. Sa bagay, saan laang matasik at mangilakla ko iti second hand agamay? Wan nanang, isupay ang maigatang iti masapsapol tayo. Ang mga noad dapay madalusan dita anak ka. Irwar mo tatulungan ka. Siya kun nanang tapno saan kaya mabannog. Di bali ta manulaangan. Agkapi kayo kitirita nanang. Ay sos, anya laki di na yan anak ko. Saan mo't anadagsan day tatrabaho ka? Kabaulak mo, tapno makapag-exercise sak mo lang. Ma-exercise di bagay. Ni nanang mat. Alaman niya ron, punasan nyo ti microwave oven kan rice cooker. Tapno maipost ko nanang. Ay, ang sakit ki din ti sikat ka. Makapabannog mo kayam. Di. Ah, An wamay, kagiti appliances at daldalusan nyo iti anak tabagay. ila ko na kanulakay. Ino na usarin da kita. Mabalin pa'y mo. Saan mo't anadadaag? At nga ta, di mayat agumatang kada kita. At da kanumod ko na ti anak ta. Oh, kasla nakababayin mo ngamin. Ay sus, awan ti nakababain lakay. Saan laang mo't ati anak ta ti aglaklako iti sikunan? Wumaki di ah. At danto pa'y dagiti negosyante amang ilaklako iti second hand items ama ko na. Nang runa no natibker. Uray second hand, magatang lakta lakay. Anya nga tanong gumatang tamot iti microwave oven ta, kukoy lakay. Ne. An-anwan ta kumangay day tabakit. Di mo madlaan mo ti agarami di ti cake. Anya kalakit di matten lakay. Cake laang ayamat ti may luto iti microwave oven. Ket si ka ano ka sa pulan, gumatang ka. Mano aya ti balor na day ta. Ada nakita nga ilaklako ni Mari Berta. Mayat ti brand na kan medyo dakkel pa'y lakay. Mano ngay. 1,500 kanong lakay. Na. Nakanginginamot gayam. Nalakakit di daytan alakay. No brand nyo tigatangan ta, manginaan ta. No kasta. Saan na brand nyo tilako ni Mariberta? Saan? Ngamayat nga road lakay. Awan ka no ti dadaal na, uray second hand. Siguradum laeng amausar mo day ta a microwave oven bakit? Wen ka di lakay. Awaga kunti kumarek, ta ipa-reserve konti oven. Hello, Mare Berta. Hello, Mare. Imawag ka mat. Adda ka di masapol mo? Kurso na dak ti microwave oven nga ilaklakom, Mare. I-reserve mo man dayjay para kanyak, Mare. Katwa na. Kano nga umay mo alaan, Mare? Dagasag to no maalak ti release ko iti lending, Mare. Amangan numabayag pa day ta, Mare. Ay, saan, Mare? Inton Martis nga release kami. Di ka madanagan, taalaag tumatla adagos. O sige, i-reserve ko para kan ka. Umay munto alaan, Mare. No cancellation. Wan, Mare. Awan ti pagdanagam, tamok ti responsibilidad ko kas may sabayar. Nay, adu pa'y matila kumanak ka. Awan pa'y tinawurdar. Naipa-reserve amin dagita nanang. Nabayadan pa yung titaduma. Uray lang nga may da-pick up dito'y balay. Asino nga'y tinakaala iti microwave oven? Ni Mari Alma, nanang. Anya, iso tinang ipareserve. Wan nanang, apay ka di. Adda nga taibayad na ken ka. Anya lakit din nanang, adda ah. O may naalaan no ag-release da iti lending. Damag ko ngamin kat ado ti utang dayjay, asaan pa'y anabay bayadan. Kasanulaangan ngay no di na mabayadan day ta order na ken ka. Negatibo man ngamin ti pinanunot yun nanang. Agkalma kayo ka dilang. Masiguradok nga alaan ni Mari Almat impareserve na kanya.
Adto yun ti microwave oven nga impareserve mo, Mare. Anya lakit din. Medyo dakkel talaga, Maray. Ay, Mare. Solid ti 1.5 mo dito eh. Adto'y matibayad ko, Maray, ang mga numalipatak nga itad. Ay, nagyaman aklaunay, Mare. Isupay nga igatang mi ti masapsapul mi. Ay, gaya, Maray. Sigurado ka nga awan dadaal day ta ang microwave oven, Maray. Mare, inyalaki din. All goods maaramat mo pa'y dayta. Okay nga rod, Maray. Agyaman aklaunay. Mabagkat mo ka di, Mare. Basic lang day ta, Maray. Siyak, paiti ko na mo. Anya nga iti ilutong bakay. Ay, unay kan lakay. Makikita mo't dagiti ingredients iti lamisaan. Agluto ak iti naimas asidaan ta. Inton madamdama, cake tumat. Tapno mausar ti microwave oven na ginatang ta. Amom nga rod, no kasano amausar deta. Ay, katsursurwag alakay. Kita laeng taamangan no agbidot kamay. Naisus, madadael lagi de. Wan. Ala, panawan ka pa nga rod. Si kamot ti makaamong agluto. Sa di naman ang tipapanam. Kasangsangpet mo pa'y laang. Agsubli akmanen ijay garden. Imay ko lang inalatay gabyon. Ala, agbatikan, tagluto ka iti pangaldawan ta, bakay. Nagimasin tin lutong bakay. Nalaklakagayam no at the microwave oven lakay. Naimimas pa'y. Mala, mangan ka. Adutiin na po ita. Aywan gayam. Inikam ko madala ng kantatang iti pangraman ng damot Ayun, jak pa'y nang tad. Mangtid kanto, inton madamdama bakay. Wan lakay. Ala, di mo liplipatan Sayang ti karne, no saan ang maibos. Natnag mo ti microwave oven mo, bakay? Anyat ko nam lakay? Ti microwave oven mo, kunak, natinag. Kasano ko mamatnag ngay? Diya ka mo, Kita aman. Aman kid din no nadadailan. Kasano matanatnag day ta? Kat mayat matitay pinanawan ta? Amangan no adda simrak apusa Anya lakit din aya. Imbagak ngamin ken ka, nga itilamisaan ti pangiparabawam. Amok nga rod amatnag. Malahwanan, basol kon. Nagsasao ka dita, kasla pagayatak mo't amatnag day ta nga oven. Wanan bakit? Sorry. Isumanan na pagapaan ta day ta. Kumusta ti oven? Mayat pa'y? Di mat ang onan lakay. Anya? No apay mat ngamin nagday ta nga oven Awan kit din ti pagluto Mala, aglisi ka man ta kita Awan nga rod. Itay pa'y anay saksak day tangam di mat pumudot. Amangan no adala ang naputid aware na Diyak mo Mano abulan lang nausar day ta nga oven. Naperdikit ni nadagos. Anya nga rod, nalpasen. Uray agunget ka dita, nadadailan ti oven. Saanan ang maisublipay? Tinasayaat, ipatarimaan talatan numatarimaan pa'y. Agdigos kayo, nanang. Sa dino ti papananta anak kao. Ne, nalipatan yung samot follow-up check-up yung ita, nanang. Anya ita aya. Miyerkules, nanang. Miyerkules kaya mo. Kunak no Martes pa'y lang. Nalipatan nyo man ngaminan kat, nanang. Agdigos kayon. Kalpasan na, mangan kayo tamasapa tayo nga agrubwat. Ang mga nuado ti agpa-check up ita. Wow, nanakaw. Naisagana mo't langon ti pagdigos yung ijiban nyo, nanang. Ay, agyaman na akberta nakaw.
Naimpangal daw yo, Tata Rodel. Kastabak ting kalma. Nakaumay ka, mate. Anda ka diti masapul ba? Kasaritak ko man ni Mare Berta, Tata. Sapay anda tinapanandang ni Antem. Sa dino, Tata. Anya nga oras ti panagawid da? Follow-up check-up ni Antem ita. Jak sigurado, no niya nga oras ti panagawid da. I-text no tawagam langan ti kumare. Ibatik man nga rod da ito'y, Tata. Ha? Anya da ita? Ti microwave oven a ginatang ko kenkwana. Hape nga isublim ngay. Ada magayam dadail na, Tata. Anya? Saan mat apumudot? Iso adimi mausar ken nila kay ko. Naisublimot ti oven, tatang. Inyag ti kumarim itay. Ne, apay ka no? Napirdi ka lumay. Di na ka lumausar ta. San ka apumudot? Anya, kasano ko nadadaal kat inpadas ko dayta, sakbay nga inala na. Sa maysa, idi pa'y napalabas atawon nga inala na dayta, tatang. 7 abulan ng tinapalabas. Diyak amoy ti kumarim. Di nakakadinawagan. Dayta siguro ti makagapo no apay ang nag-miss call kanyak itay. Diyak nasong batan tamadama ti pa-check up ni nanang. Itiks mula ngay. Ibagam asimangpit kayaw. Iti kasta, mapagsaritaan niya uno nyaman ti parikaw. Ne, ayanan nga ije oven bakay. Jak moten makita iti kusina. Hawanan Nang ipanam? Kwa. Oh, apay di ka makasungbat. Inbasura kun lakay. Ha? Nang ibasura amay. Mabalin sa apay mat amarepair day jay. Anya kalakit din lakay. Saan nga rudan nga agkure, iso nga imbasura. Mabalin pa'y ama iparepair. Ipakita ko makantatanggait. Di ka manaktak dita, tada papanak inton madamdama. Ne, papanamanan. Basta adalakad ko, anya kalakit di matan lakay. Anya nga itimakunam iti microwave oven nga insublik, Mare. Inpadas mo ka din. Wan mare, ngam di mo tan agkure. Naan ano day di mare, amangan no adamot ti kinutim. Ay, awan, Mare. Talagasan nga agkuri daytan. Iso ano mabalen, i-refund mo kumati kwartak. Anya? 7 abulan ng tinapalabas manipod inalam ti oven, mare. Sa maysa, imposible mo't asan ang nagkure. Kat mayat mo't dayta idi may mo inala. No kasta, di mo i-refund ti kwartak, Mare. Ay, pasensya kan ngam saan, mare. Anya kalakit di matan, Mare. Lugi akmat ano, naperdit inlakom kanya. Anyat amok ngay, mare. Amangan mat no si kamot laang tinangdadaan. 7 abulan na ita nga oven kan ka, mare. Ay, unay kan, Mare. Rupat kwarta ka mo. Kuka mo ang tabulok nga oven alakong. Peh! Naimbaglangan ta naranaan ka dito'y dalan, manong kukoy. Ne, apay ka di mare. Adalhang ti kahit ko amamuan. Ngamen, imay ni bakit mo ijabalay. Ipaparefan na mo ti kwarta na asaan ka nung agkuri ti oven aginatang yung kanya. Anya? Ne, apay ko mga iparefund na ken ka. Kat ijay met balay tinakadadaulan na dayjay nga oven. Kunak tumat kat. Ti kunana kanyak. Diyo ka numausar ta saan mat apumudot. Sana pud no day tamare. Nausar na dayjay nga oven. Nadadail lang idi aksidente anatnag. Anya? Numapan ni bakit ko iyayan nyo, kat ipilit na nga iparefund. Ay sos, di mo isubsubli ti kwarta na mare. Naglukon dayjay babae. Luklukon na matipada na atao. Ay na, agyaman naklaunay manong. At least, nalawagan ti amin kanyak. Pakibagan tulaangan kini Mari Alma ta umay naalaan ti oven na.
Kasano ngayon day tanga upay na nakaw? Umay alaon ani Mari Alma, nanang. Ti kwarta nang ay, isublim ka di mo lang. Saan, nanang? Ijay balay damot gayam tinakadadaulan iti dayta nga oven. Natnag kano kung ani manong kukoy. Anya? Makapasurun man ti kakasta a klase ti tattao, nanang. Lukluk kun dati padada a tao. No jak pa'y nagsaludsod kini manong kukoy, jak namuan ti pudno. Agasam man nga min, tapito abulan tinapalabas. Itala nga nagreklamaw. Anya lakid di mo tinti kastangar aramidam si Kaalma? Na, apay akas tamot ng tibagbagam. Ada ka di basol ko? Isumot lagayam ajak makita ti Oven. Insublimot gayam ken ni Mariberta. Kaya't mo kanupay nga iparifan ti kwartam. Asino mat tinakadamagam iti dayta? Ni Mariberta mismo. Isu tinang ibaga kanyak. Nasalaw ko di tadalan iray. Ah, Saan anasaya ati kastangar aramidam? Tabagin mo't lang ti ibabain mo. masaya nga nakarod iti kwarta lakay. Sapay naggapo iti lending tinaigatang iti dayjay nga oven. Wen ngem dito yung balay tinakadadailan na. At damat lang tinagkurangam. Iso anadadail dayjay nga oven. Wanan, basol kon. Ulitek manen. Saan amabalin nga iparifund mo ti kwarta nga imbayad mo? Ti kasayaatan nga ramidam, ket mapan mo alaen dayjay nga oven, ta ipadas ko nga ipariper ken tatang, numabalin pay. Wan lakay. Mapan ko alaon inton madamdama. Alma, pangasim ha, di mon ululitan ti kasta nga inaramid mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Din. At dayta, naludakon ni Sare. Sigurado nga umawag dayto yan. Iso nga umatayuak, tapno saan amang ngagnilita ti pagsaritaan mi kin ni Sare. At dayta, isong ti umawawag. Ay, hello, Sare. Hello, Paps. Adan din load mo. Kat agyaman aklaunay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsend kanto kadagiti picture mo, wan. Sure, Paps. Orayam di send ko a picture ko. Jay sexy a picture, wan. Wan ka di, Paps. Sige nga rudain. Urayak lang di send mo aladawan mo, Sari darling. Bye, mua. Sino tayo nakitak akaw-awag mo iti cellphone mo, Dayamot. Oh, di ka naglibak, ta nakita ka. Ang mga nun ni Pari Pilo, At dalaang di tabangir abalay. Ngam awagan na ka, kasta. Masadot nga ruda na rumuar iti balay da. Mapan kami kano agbuya iti palaut. Apay nga raw, anas kan nga umadayo ka ngay. Umadayo asasawa mo tabakbakitan. Di ka kamanlaan. Nagato adamdamagam ay nyalaki din. Umayak man dito'y balayo, paray. Apay paray, anyat si kagaram. Imbaga kami kinibakit kao, ang mapantag buya iti palaw. Ay, mapanda paray. Nabayagan ka dadyak nakabuhay ti palaut. Ay, hanggang mabait lang, pare. Takachat ko pa'y man to'y chatmate ko. Ay na.
Jak maichat analayang iya balay. Takanayon nakmatasip-siputan ni kumarem. Apay, agsilos pa'y lagay, aparay. Ay permi apare. Bakbakitan na si Lusa. Sa dino tinagapwam, Napan kami nga ron nagbuya iti palaut. asino ti kadwam. Saan ka di ako nakanipari pilaw? Maamwak mo lang, nululbutan nak si Kagaray. Ululbutan ngay bagbagam mo tabakbakitan. Agsagana ka kanya, no adda maamwak si Kagaray. Ada kamot maray. Kanya ti umay mo ibaga. Agpaiso ka day, anapan kayo nagbuya iti palok kinigaray. Ay, wag maray. Apay ka day. Kunak no da sa bali anapanan na. Mapanan na ngay kumamag, maray. Kay iti babae na Kanya, hindi kasya iya kalakay na makababae pa'y lagbag. Ay katpermi Isuman la permi asilos mo, maray. Ay kat natural Taasawa ka nga ron paray. Baybay akit din akumkumpor mi babae ti katsachat na dita. Anya laki din. Ha, ay wag magkidi, maray. Nabati ni Gary ti cellphone na dito'y suka. Ay, kita man no asino dagiti katsachat na. Adamot password na. Talagang adda ilumlumeng day talaklakayan kanyak. Adda ni Gary. Ibatik mo ti cellphone na kat darasag tirumwar. Siripag man dito'y tawa. Saan nang amo nga daak dito'y ngagsirsire. Nay, dayjay, adda umaw-awakan ko na. Hello, darling. Darling kaya ma. Ay, naimpagpatay mawag ka. Mailiwak itinalamuyo ka boses mo. Agoray ka man. Hoy, Karay! Ay, natin aramidam dita, si kabakbakitan. Bakbakatan kaya ma? Yag mo day taasil paun tay badda-badda kumalangan. Husto na, hustaon, natadaalan di cellphone ka. Ay na, hawadan di cellphone ka. Ay na. Nay, apay nga da kayo tatang? Anya ti umayo ibaga? Ay na, natadaal di cellphone ko anak ko. Impayat-payat ni Nanang Yaw. Ay, unay mo tin ni nanang? Apay nagdadaal ngay. Ay, napalalo ti imon matadya tao. Bakitan lang arudan. Ngam agimon imon pailaang. Hapay, madiaya aragrag sa akag tibagay kat umada nilang arudan ti hapit ka. Ngam tay inayaw, killjoy Mike. Ala, umaya kay balayo, nakasaok ni nanang. Anya kayo mo nanang, tatang. No kaano pa yabimakit kan limakay kayo. Daytaki din may papaniti selos ti pagkaskastaan nyo. Ti inam isukid din tinang dadhal iti cellphone ko. Di naman nga ron masukatan. Tapno awanan usaram nga agbabae. Ay, kakaiso na paglingling-aya ka cellphone ko, dinadaal mo kitain. Ay, da kayo mo't nanang. Apay ngagdadaal kayo iti gamit. Siyak pa yan ti akin basolita. Ti amayo ti babae raw. Kasano nga ibagayo a babaero? Kat saan mo't nga rumrumor ni tatang? Lakayin ni tatang. Saan mo't lang nga na makababae day tananang? Wan, saan arumrumwar?
Ngem ado ti katsatsak na babae. Ay unay kayo lakit din nanang. Enjoyin nyo kit di tibiyagyo. Talakay ken bakit kayon. Sana day ta selos-telos. Ta saan kayo muta na teenager? Nanggag mo, tiko na ti anak mo. Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agsilo sakitan. Ala ang aron, tangay iso ti kinunayaw, di isaw. Ay, saan kayo kumamat nga agpasugnod ananang? Ala, ibagak ken manang jingki, tasukatan na tinadadael a cellphone nyo, tatang. Inton maminsan nanang, saan kayong agdadaol iti gamit? Maminsan pa'y agdadaol kayo. Awanan allowance ang maawat yo kanyak. Talaga nga isakit yo ti amayo. Saan ko nga isaksakit, nanang? Ngam sayang ti kwarta amay gatang manan iti cellphone ni tatang. Apay nga agselos kayo pa'y lang, kat bakit kayo lang arudan? Nagsakit mo tan ti pa nagsasauyo kanya. Sorry nanang, no, nasaktan kayo. Ngam agdadaol kayo mat ngamin. Isupay paggastusan. Alaga, mangrugi ita. Baybay akon ti amayaw. Ragsakin yung matkit di ti bagbagiyo. Saan man ani tatang ti pagproblemahan niyo? Ay katwan no iso ti kunayang. Oh, adto yun ti baro a cellphone niyo, tatang. Ay, agyaman na klaunay, anak ko. Saan yun to nadadaulan ti cellphone ni tatang nanang? Sayang ti kwarta no dadaulan niyo manan. Ala, saan kun adadaulan day ta cellphone? Makichat ka, aging gay ti kay kayat mo. Ragsakum laeng ti bagbagay. Ay nananang, saan kayo kumangagap-apa ka ni tatang? Pangaasiyo man? Alawin, matong palami na kayat yaw. Sa naklatan ngagsasaw. Saan kay ngagpaspasugnod, nanang, kunakmanan? Anya, ingkabil mo mula iti utek mo. Dagiti imbagbaga dagiti anak ta si kabakbakitan. Wan, si kalaklakayan. Mapan ka kiti naggaaw tamagantan. Aggaw taropam, manipod ita, kanya-kanyatan, si kamot ti agluto iti lamutam. Pagan ano ka nga ilutuan ngay? Ibaon mo, dagiti katsat mo, ta ilutuan da ka. Kalkalpas nga imbaga dagiti anak ta asaan taga-agap apa. Ita, apa anak manoin? Mangrugi ita, di nakasasaw, tapno saan tangagap apa. Makamu kamutan iti biyag mo, ha? Papanam ngay? Mapan ko dalusan ti bakan ti akwartaw, tay jayak amaturaw. Di kan kayat akay da. Day ta cellphone mo ti kaidam no kayat mo. Anya laki day. Anya? Anya manan ti pulpulong ni tatang, asaan nyo nga inlutuan iti kanan na, nanang? Ibagayo iti amayaw, ta ibaon na ti katsat na amang luto iti kanan na. Ay, unay kayo lakit din ayan, nanang. Apay nga isakit yung launay jay amayaw. Rumbang laeng nga isumit ti agluto iti kanan na. Tawan mo't ar-aramidin na. Ti makitsat laeng ti paglaingan na. Mala, takasaok to ni tatang. Tangay awan gayam karbangak ngagsilaws. Kanya-kanya kami langan. Oray pagturugan sa balin ti kwartaw. Ay, di yung lakit din maayos ti pagbagiyo mo. Ibagam iti amam, adi nakasasaw, tapno awan riray. Alawan, ibagak dagita kini tatang, nanang. Ya kayo lakit din aya.
No awanan ti ririyo ken ni nanang tatang, anusan nyo ada kayo ti agluto iti kanan nyo. Ay ketuanan salbag na siya nga inayaw. Apay ngagpaiso ngamin aya, nga ado ti kachat yo. Makigaygayo maklaang mait. Makigayo mat no kayat na. Apay paritan nak nga Di yulatan kasasao. Tapno saan kayo nga agap-apa? Ay wanak kaw nga. Kabalak pa'y mo't kititag luto iti kanag. Alang araw, awagan daklaan. Not the problema yon. Nagmayatan ti kastoy. Awan disturbo dito'y pagidaan. Makachat ko nasaya at ni Sare. Pasaray at dapay video call na. Tinasayat. Ibagak man kit de ta umawag. Nawaya kami agsarita taawanan jay bakbakitaan akay da. Nawaya akmat ang makichat iti batchmate ko iti high school. Balo ka noon. Inton nasurunak, ibagak matan abalo ak. At day tamanan ti chat na. Basa. Kailiw ko manan ti busis mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanan. Replya ka dagos. Ibagak nga isaw ti umawa. Nagmayat gayam ti adda kachat na. Isumot lagayam apagayat day di alaklakayan ti makichat. Ay, ibatik pa ilang dito isopa to'y cellphone ka. Tamapana kon agprito iti itlog asida. Saan sapay mat anak ka rin day di alaklakayan. Imuna na rin daya bakbakitan. Hadamot ti cellphone na dito'y sofa. Hadamot nagchat kan ko na. Ay, nantabasag man. Good morning, my beautiful batchmate. Nangan kan? Ne. Basaak man dagiti napalabas a conversation da. Alalala. Dahito ti may sapay at chat. Kailiw ko manahin ti boses mo. Mabalin ka de nga ag-video call tamanan. Ne. Kaya't naasawag na adamot ka video call ni bakit ka? Ay, sos! Ay, matinsamot ay tuyan. Ay, maday at talaga. Ay, sumayot na dyan nga inayaw. Adda ka chat na. Kabats na pa'y. Batsmate ko na. Ay, ka-video call na pa'y. Anya, kunak man no da kayo ti adu ti kachat na, tatang. Ay, kauray man ni nanang yaw. Ay katbayan yun Uray kat agpada kayo mat. Ay, jakayat. Jakayat nga da sa bali a kachat ni nanang yaw. Anya, da kayo mat yung selos. Ay, mapang-ur ko di ka-video call na no makita. Anya? Apay nga da ka man anjing kay.
Anya man ang timpul-pulong day tanalaing nga amam. Ada ka no ka video kulyo, batchmate yo, nanang. At damot nga agpaysa. Apay aya. Ay, saan mo na mabalin na ka-video call? Tapay ko ma. Agselosa! Anya? Ha? Siyakto pa'y katawan karbangak nga agsilaws. Ita, sikat agsilaws. Kwa. Kasto yun ay, kwa. Ay, isang deng di makichat. Ay, sana ko na makichat iti ure asino a babae. Basta i-block mo dayta a ka-video call mahuan. Anya? Ala, makamo kayong agtungtong, nanang, tatang. Sapay ko mata maayos yu dayto ya problema yung. Ay, agsubli ka kumane di pagindaan tabakait. Pakawanan na kumaan. Na. Apay abigla ang nagsubli ti puloy ti angay. Apay asaan mo na kaya ti makichat iti sa balay. At dangaron na basak at chat tay batchmate mo. Ay kit, permimatan nga aghimunak. Na. Ita, amo man tirik na na. Ayun bakit? Iso nga isardeng ko ti makichat. Rumbang laang, tano aramidem pay. Aramidek mo. Ay sanan bakit? Saan kunto nga aramiday? Ay anya laki dain. No anya ti saan mo kayak nga aramiden daking ka? Saan mo kumamay nga aramiden iti sa balay? Papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anya laki dain. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw di Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.